Harry Potter? Sono io. Ma sicuro che sei tu? Ho un compito per te. Avevo intenzione di buttarla ieri, ma visto che sei povero, mangiatela tu. È una merda questa, ma per te va più che bene. Che schifo! Allora sbrigati a mangiare, che dobbiamo partire, eh? Parla invece di mangiare. Testa di merda. Dimmi cosa dovrei fare. Stronzo. Primo, sul treno troverai due grandissimi minchioni. Sono un rosso e una cessa. Uno spacchio di mago ha rubato lo spacchio di specchio per specchiarsi lo spacchio. Il suo nome era... E il suo nome era... Ma ti sta venendo un ictus? No, no, ma che minchia sto dicendo? E va bene. Voldemort. Mongolo! Shh. Oh! Cu spacchiu è? Mi pozzu assettari? Siediti! Piacere, sono Ron, Ron Weasley. Io sono Perry, Perry Otter. Chi è stu deliriu? C'è fetu i surgi ccà intra? Unni? Oh, è ncu di tia. Mmazzulu allora. Arretu un palazzu c'è un surgiu pazzu. Te surgiu pazzu stu pezzu di cazzu. Ora u sacciu picchì mannanu a mia. Pirchì siti du scunchiuruti, direi. Minchia, u capìu, va, ora mi ssittu. Bonu. Ora ca pigghiati a scopa, ci ata acchianari. Suddu cascati, a mia non mi ntarissa nenti. Ora ca sciusciu ntô friscalittu, u primu ca vola, vosca, forte. Si vi rumpiti l'ossu dô cuoddu, io vi rugnu l'auci i sopra. Ora mi mettu a cuntari finu a 100. Salute! Vafanculu, curnuta! Cuminzamu! One, dui. Signor Paciocco! Minchia, signor Paciocco! Bastardo! Signor Paciocco! Minchia, signor Paciocco! Minchia, signor bastardo! Invidiosa lebbrosa! Oh, minchia, minchia, minchia. Cosa cazzo stai facendo? Minchia, non si dice mancu accussì. È lebbrosa, non lebbrosa! E visto ca sei esperta, fallu tu, buttana! Invidiosa lebbrosa. Ah, quannu cazzu pisa stu libbru dô cazzu ô spacchiu dô spicchiu, ma vafanculu tuttu pari. Bastardu, to e cu ti mannau a chiamari pi ciccari stu spacchiu di spicchiu? E se, comu fai? Taliati ccà. Nicolas Flamel is the only known maker of the Sorcerer's Stone. Che dicesti? Minchia, ci stati scuppulannu. Lo spacchio di specchio è un oggetto leggendario dotato di poteri sbalorditivi. Lo spacchio di specchio è in grado di specchiare gli spicchi e gli spacchi di tutti gli spacchio di maghi. Che spacchio? Non rompere il cazzo. Ora ce lo dico a coso. Shh. Minchia! Oh, ciao! Non per essere scortese, ma oggi non voglio coglioni tra i piedi. Dov'è lo spacchio di specchio? Oh. Dicci dove si trova lo spacchio di specchio e noi bruceremo la tua casa. Forse volevi dire o. Dicci dove si trova lo spacchio di specchio o noi bruceremo la tua casa. Quindi volete sapere dove si trova lo specchio? Non ho nessuna intenzione di dirvelo. Beh, adesso ve ne potete andare, che vorrei mangiare. Grembione, facci venere a 'ntesa. Ma minchia, l'amma ghiri a pigghiari stu spacchiu di spicchiu, o no? Coglione, bastardo! E vabbè, allora ve lo dico. Si trova nella stanza più remota della torre più alta. Morirete tutti, ve lo dico io, morirete tutti. Ecco, ve l'ho detto, ora ve ne potete andare. Levanu a luci. A luci levanu. La luce è spenta! Come si accende? Ora addumu ieu. Accenditi, luce! Lì c'è la porta! Ne volunu ammazzari. Ora voli cu iu c'ata a fari. Allora, Perry, tu va fatti pigghiari u colu. Grembione, tu resta ccà e nan ci a scoppulari, u capisti? Ieu mi levu ri cugghiona. Ah! Lo spacchio di specchio! Voi! Vieni anche tu a specchiarti lo spacchio. Mongolo? No, mi chiamo Moldevort. Vedi cosa devo fare per sopravvivere? Devo specchiarmi nello spacchio di specchio ogni fottuto giorno. Lo spacchio di specchio riesce a rinvigorirmi, in modo tale che l'urido corpo in cui risiedo non si dimentichi della mia presenza. Ricordandosi di me, potrò accrescere il mio potere e trovare un corpo migliore come il tuo. Minchia! Vedo che non sei morto, Perry. Oh. Doni. Dei tuoi ammiratori. Ammiratori? Non te li meriti perché non sei riuscito a proteggere lo spacchio di specchio da Moldevort. Quindi? L'ho sistemato io e tu sei un coglione.